Di bagasan las niroha dohami parhalado manomunomu haroromuna di kebaktian minggutta sadarion minggu pa 10 sadahun dung Trinitatis di hari 20 Agustus 2020. Tapuji tapasangat madebata marhite topik minggu sadarion akka bangso makka maulatehon asi nirohani debata. Tapuji tuata marhite ede nomor 14 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jahoba, tau partano batuan di ari hagugutan, jala ditadado akka namarhaposa tuibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargugo na sohatudusan amanami na di Banua Gijang, mauliate marohanami tuho, ala dilehoko anak muna sasadai tuhami, jala di paluaho hami sian gomgoman ni sibolis, hupangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asamargugo hami juppa masa hasusaan dohot hagugutan, say sesama dosa nami dohot pangalosion nami di hatam na badiai, say parbadiai marohanami marhite-hite todim, jala pamasuk hami tu hanguluat sogot, asahu pujion nami ho disi rodi saleleng nilelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon mapati ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Songonodo didok disi, dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanommu, manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan naik na di Toronitano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan nii, odo.
ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobaun manang tu gana-ganaan, mangidu hanguluan siani, jala dang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna, atong rap mahito mangidu gugo tu adopan ni debata, lau mangulahon patik naing. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marede hita. Tapa uduk be marohata lau manopoti dosata nagodangani tu hadapan diri bata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup niroha jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibahini sai sesa masude dosa nami, dangadong nahu pangasau kami dukon ni asi niroham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasau kami tujolom, dibahini pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata dihasesaan ni dosata. Para siroha jala pardengkan basa do Jahoba, labbat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita hobbar tu akka dosata, jala dang dibalosson tuhita hobbar tu akka hajahatota. Songonasi ni rohani ama-ama mida akka anakna, asi ni rohani Jahoba, di akka namakka biari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita.
Tabegema hata ni debata turpuk epistel di minggutta sadarion, imana tersurat di Psalmen bindu ono puluh pitu, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat walu, tajahama marsikat sorin, tangiang mangido pasu-pasu, ede namardongan parhinaloan sipil tihon. Asalam maribinoto tanoon di dalammu, diboto akka bangso sudena hatuaumu. Ikon pujian akka bangsa doso ale sude akka bangsa memuji. Marlas niroha jala marulub-ulub sugut akka bangso, ala tigor panguhummu di akka bangso, jala ditoguho akka marga di tanoon. Ikon pujian akka bangsa doso ale sude akka bangsa memuji. Tanoon mangalehon guguna, sai pasu-pasuon di debata ta dohita. Pasu-pasu di tangan jadi hadiahnya sude pujian tanoon matibana. Pido sahatna martua dona tu mangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Marede hita. Tahatidakon maha porsiautai, songon nahinatindakon ni dongata saha porsiaun di sadok portibion, rab mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suhatudusan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, di mana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siaton di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, na manai parkugo na sohatu dosani, di sima ibana pa imamulak sokutu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulus suku daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin.
Shalom. Tikting di Mingguta tanggal 20 Agustus 2020 Horasma selamat hari Minggu tu amanami dohot ina nami nai baruro marminggu di HKBP Pekanbaru. Tuhata de batama na madongani hita. Warta umum na sorang na di hari Sabtu 12 Agustus 2020 di basa-basa tuhata dosa dadak danak boru di keluarga ni Amata Riko Saloma Huta Barat, tubuh ni Inata Liana Wati Boru Manalu, maringanan di Jalan Pala Ujung, sektor Pengayoman. Hipasdo dak danak suang soni nang na torasna. Tikting marbagas, tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbogason ma Ricardo Silitonga, anak ni Amata Robinson Silitonga nahinan. Tubuh ni Inata Hotmauli Boru Panggabean, maringanan di Jalan Sidomulyo di Jalan Sidomulyo Sada nomor 30, Huria HKBP Sukajadi Resort Sukajadi, Dohot Orwana, Esther Nainman Boru Siregar SH, Boru ni Amata de Siregar Nahinan, tubuh ni Inata de Boru Tampu Bolon, maringanan di Jalan Mandala nomor 7, Sektor Wonorejo, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, di Pasu-Pasu di hari Jumat 25 Agustus 2020 di HKBP Sukajadi, Resort Sukajadi. Tikting Parjolo, naing Majalo Pasu-Pasu Parbogaso do, Fernando Sahalatua Sibuya SH, anak ni Amata Dr. Andus P. Sibuya, tubuh ni Inata N. Borhuta Soit, maringanan di Villa Indah Paus D26, Sektor Wonorejo, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dohot Orana, Ervani Sundari Boru Hutagalung, Boru ni Amat Tasitua Hutagalung, tubuh ni Inata Ka Boru Siagian, maringanan di Medan Jemaat HKBP Karya Pembangunan, Resort Karya Pembangunan Medan, di Pasu-Pasu di hari Jumat tanggal 1 September 2020 di HKBP Resort Pekanbaru masuk pukul 10 WIB. Ruas Napida Mamuka Minggu Sadarion 20 Agustus 2020 Pidama Ruas ni Huria HKBP Pekanbaru Ima keluarga Amata Kamen D. Saragi Inatai Elsa M. Boru Sihombing Rapdohot Sadada Danak Boru maringanan di Jalan Merbabu nomor 40 Sektor Pengayoman, pindah tu HKBP Pembatuan Resort Pekanbaru. Amata Anatsa Binsar Marpaung, Inatai Lani Araleti Boru Tambunan, Rapdohot Sadada Danak Boru, maringanan di Kompleks PHR Rumbai, Sektor Pesisir Rumbai, pindah tu HKBP Rawamangun, Jakarta. Namonding nah di hari Minggu 10 Agustus 2020 Jumolo Marujung Ngolo Inata Sinta Boru Panjaitan umur 80 tahun maringanan di Jalan Kuantan Walu nomor 5 Sektor Rintis. Nah di hari Rabu 10 Agustus 2020 Jumolo Marujung Ngolo Amata Washington Halomoan Situmorang Opu Abram umur 81 tahun hina baluhon ni Inata Berlian Boru Gultom maringanan di Jalan Sidomulyo 2 nomor sia Sektor Padang Bulan 2 Tuhat tama na mangapuli sudi keluarga. Hukum penggembalaan
doho siasat gereja RPP HKBP. Mamuka minggu sadarion 20 Agustus 2020 hona RPP Ruhut Parmahanion Pamisangon Raides Mandasari Silalahi maringanan di Jalan Sekuntum Perum Pondok Mayang Blok C4 nomor 5 sektor Pengayoman ala Marbagas tu Parugamo na asing. Program pembangunan konsistori dan selasar gereja, sumbangan material, Huriata Majalo sumbangan, tolu kotak granit sian Amatta Adi Makayasa Lubis, anak sekolah minggu, sektor Pekanbaru Tonga. 1 buah lampu hias untuk konsistori sian Dr. Gerhard Tampubolon MKet SPB sektor kompleks gubernur Dr. Luciana Tampubolon SPPK Dr. Loise Santi C. Boru Silalahi sektor pintu angin Sukaterus senilai 3 juta. Perhalado dohot panitia pembangunan madok moliati itu sudah keluarga amanami nanami na pasahaton sumbangan tu pembangunan konsistori do selasar tuhatama na mamasu-masu. Warta sekolah minggu, pelepasan anak sekolah minggu HKBP Pekanbaru. Marhite program seksi sekolah minggu dipatu pada pelepasan anak sekolah minggu tu remaja. Dada anak sekolah minggu nama dohoti pelepasan anak sekolah minggu ima nama umur 10 tahun. Acara pelepasan anak sekolah minggu tu remaja di Patupa di hari Minggu tanggal 3 September 2020 masuk pukul siawib maringanan di Bombara Waterpark Pekanbaru. Marhite acara kebaktian pembinaan rohani niuluhon ni koordinator remaja Padita Dedi Silaban STH. Dohot hadir dodisi psikolog ima Dr. Anda Rumondang JK Napitu MSI. Anak sekolah minggu didampingi koordinator sekolah minggu, Dewan Koinonia, dohot guru-guru sekolah minggu. Anak sekolah minggu nama dohoti itu pelepasan Jumoloma mendaftar tu guru sekolah minggu, Marhite Inang Christine Boru Lumban Teruan, HP tertera, dan Ibu Nina Hutahayan. Guru sekolah minggu di pos sekolah minggu Padang Bulan, Marhite Inang Jendi P. Siagian. Lansia senam di hari Selasa 22 Agustus 2020 di Patupado senam osteoporosis pukul 7 WIB di Joloni Gereja Marpahian baju olahraga warna hijau. Minggu sadarion 20 Agustus 2020 di Patupado pasahat ulos turuas ni Horia nama umur 72 tahun 173 tahun di acara pukul 11 tu sudah ruas nama jalo ulos di bagasan tiki sadarion nunga ripahita di Obason. PHD Paropuan Huria di hari Senin 21 Agustus 2020 di Patupado PHD seksi Paropuan Huria masuk pukul 15 WIB. Dong sidong acara PHD marudut mamuse perlombaan cepat buka Bibel. Sudema Paropuan mabuan Bibelna na makasuton PHD sektor Labu Baru Barat. Dress code manang nuansa pakaian merah putih. Ibadah Forum Paropuan Resort HKBP Pekanbaru. Ibadah Forum Paropuan Resort HKBP Pekanbaru di Patupa di hari Senin 20 Agustus 2020 masuk pukul 14 WIB. Maringanan di HKBP Pembatuan. Dong sidong ibadah udut mamuse perlombaan memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan RI ke-78. Rumang di kegiatan ima sada konsentrasi 2 makan kerupuk 3 estafet karet pakai sedotan 4 estafet kelereng dress code merah putih. Napau-napon PA Remaja napo sebulung HKBP Pekanbaru, PA Remaja napo sebulung HKBP Pekanbaru di Patupa. Di hari Sabtu 26 Agustus 2020 pukul 10 siawib di Gedung X Saudi. Tema Yesus datang memberi kemenangan.
Yohanes 16 ayat 25 sahatu ayat 20 tolu. Pengkhotbah Pendeta Dedi F. Silaban STH. Ria masude akka remaja doh na poso bulungta maddohoti PAI. Persiapan resort pembatuan di hari Minggu 27 Agustus 2023 di Patupado acara permingguan persiapan resort pembatuan. Pandidion Nabadia di hari Minggu tanggal 3 September 2023 di Patupado Pandidion Nabadia tu poso-poso di Huria HKBP Pekanbaruan natoras nanaeng mabuan terdiri poso-poso di bawah masurat hatorangan sian situa sektor di hari perguruan hari Senin tanggal 20 Agustus 2023 maringanan di Garejaon pukul 10.05 WIB. Ulang tahun tu sudah ruas ni Huria na marulang tahun di hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripion perbugason sian hari 20 sahatu 26 Agustus 2023 parhalado dohot Huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun hatani debata sian pasal men 120 sada ayat 2 sangat ma pinoparnai sogot di tanah on dapotan pasu-pasu ma sudut niaka partigor sogot. Dana prestasi. Persyaratan penerimaan dana prestasi anak pun ni Huria HKBP Pekanbaru tahun ajaran 2022-2023 tingkat SD kelas 1 sampai dengan 6, SMP kelas 7 sampai dengan 9, SMA SMK sederajat kelas 10 sampai kelas 12 ranking 1 dan 2. 3. Pada semester genap berdasarkan surat keterangan sertifikat sian sekolah masing-masing. Tingkat perguruan tinggi dengan transkrip nilai indeks prestasi di atas 3,50 pada semester genap dilampirkan fotokopi dohot dilegalisir dohot ditandatangani situa sektor. Bantuan dana pendidikan tu yanak kon ruas ni Huria tingkat SMA SMK na ekonomi ni natoras na hurang mampu na memprihatinkan dohot ma melampirkan fotokopi raport dohot marhite pengajuan sian situa sektor dohot mangihut marhite diverifikasi oleh tim diakonia manang seksi pendidikan. Batas akhir penerimaan berkas IMA di hari Jumat tanggal 1 September 2023. Buah-buah penerima dana prestasi dohot bantuan pendidikan tahun 2023 di hari Minggu tanggal 10 September 2023. Penyerahan hadiah dana prestasi dan bantuan pendidikan tahun 2023 di hari Sabtu 16 September 2023 pukul 14 WIB. Dong sidong permingguan. Tatangnya koma ruas ni Huriatta namar sahid na di rumah sakit doh na di Jabu songon na tersurat di tiktingon anggiat ma di dawani tuhatta parsahiton tu nasida. Ralat tikting Kamis tanggal 17 Agustus 2023 di basa-basa tuhatta do sada dana bawa di amata keluarga M. Gultom S. Boru Panjaitan di sektor Padang Bulan Sada anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Songonima tikting di mingguta sadarion tuhat tama na mamasu-masu hita sude. Shalom.
Mari dihita laus tapa sahatma pilihan sada A, sada B.
manggohi pakai dohot ngolunami gabe ulami. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Di hamanami dohot tianami nangakana tua nami di son las rohanta ala diurut debata nguluta hosata cala dicu kita marasaur di tonga-tongan di bagas joro di debataon di minggu sedarion laos di minggu sedarion mak di Batu Pahurianta sada program pasahat ulus 70 tahun di tonga-tongan ya kana tutuata di apala di Tikion dung siplen kita papungu pilihan na paduahon di simata patupa pasahat ulusi songon dalan ni huria manang yakon sudiakana tutuata naung matua naung marumur 72 tahun 74 tahun luar biasa nate au wala kuberek kabunaking itu martangi yang duau ali Tuhan songo gajang diurnya kana tutuma bahin umur nami itu rido tangyakon luar biasa doon umur na gajangon calai kota hamulati hodo di pakabaru onon anggo di luar nasing ono 10 tahun pe nga ahabi nga gudang lau ma tuda disurugui anggo pakabaru luar biasa marumur 10 tahun 20 tahun dan lain sebagainya tahalas sommai tahamulati hommai pasu-pasu di batadui di tonga-tongani nguluta di pakabaruon alani hatai di batama na gabi bohalta di minggu sedarion ima di suratnya apostol Paulus tuhuria Roma 10 sada ayat sada sangat di ayat 2 duge ayat 20 sia sangat di ayat 22 songonon madino disi hujaho kami ma di tonga-tongata asa hudok ma tung di bolok kod debata do bangsona dao mai ai hala Israel do nang au pinoparni si Abraham marga Benyamin da tung di bolok kod debata bangsona naung tina dadana hian datung di bolok kod debata bangsona naung tina dadana hian ayat 20 sia aidang dibatai debata akka sileolehonna nang pajowon nai aina jolo dang sioloi debata hamu manang si pelebegu gabe dapotan asiniro hamu anggonuai hinorhon ni naso pangoloi nasida ima bangso Israel songoni manasida dang pangoloi nasida sonari anggias sia-sian nang nasida musengani hinorhon ni asini rohana tuhamui ai naung di pasaha debatado saluhut na tu rohana somangoloi asa asianna muse saluhutna ai naung di pasaha debatado saluhutna tu rohana somangoloi asa asianna muse saluhutna ido anggo sahatna amanginang nunga toropita sian Israel nunga toropita holiday tu luat Jerusalem ngatorop hamuak kana tua nami naung tusi alai dung tabereng namasai boido tubuh suku-suku di bagasa rohata buasa dang porsea hala Yahudi buasa dang porsea hala Israel tu Tuhan Yesus buasa nasida madok pai mai mahu Yesus dobe nasida
haroroni Mesias tu tonga-tongani pertibion. Amanginang si patalongang duao di tikinalau tu tembok rawatapani kubereng ma bah odope ujago dope kami sian bangso Jahudiok kape ujago dope kami haporsion nami sian Israelok kape ai tu tembok ratapani dope nasida mangangguki di sido penasida meratapi di sido penasida mangido hasesani dosa anggo hami dangbe nunga tu Tuhan Yesus hami roh mangalu-alu pasahaton dari bagasar roha mangido hasesani dosa nunga tu toru ni silangi hami roh kudang dope nama bahen amplop surat pangidoan na tu tembok ratapani di pasoloton di si alani boy do tu busuku-sukuta bohado tu masa depan ni bangsa Israelon bohado tu masa depan ni halal Jahudion HP tu nasida do di pasahat pasu-pasu di debata tunasida do di pasahat janji ni debata padan ni debata ikok gabe pasu-pasu do nasida tu bangsa na asing mereka harus menjadi berkat kepada bangsa yang lain tetapi mereka tidak percaya kepada Yesus lalu bagaimana ini masa depan bohado masa depan di bangsa Israelon, bohado masa depan di halal Jahudion. Mereka tidak menerima Yesus sebagai juru selamat. Aidang di jakon nasida, Yesus si paluai di tonga-tonga dinguluna. Amanginang sudedo kita maboto, adong do piga alasan ni halal Jahudi, madok dang olo nasida majako Yesus si palua, manang Mesias. Dan di haporosiai nasida Yesus si palua. Bahkan mereka mengatakan bahwa Yesus itu adalah anak tukang kayu. Anak ni si Joseph doi, tukang kawi, anak si Maria doi. Mereka tidak pernah percaya kepada inkarnasi Allah. Allah menjadi manusia seperti apa yang dikatakan oleh Yohanes dalam Yohanes pasal yang pertama. Hatai gabe daging. Mereka tidak percaya itu. Buasa nang persia nasida disi, na parjolo nasida madok dang mungkin debata marsaur do jolma naramun. Tidak mungkin Allah yang kudus debata nabadia. Marsaur doho jolma pardosa. Itu tidak mungkin. Napaduahon dino nasida molo neng malua ikut do mangulahon naringgan ikut do madohoti ruhut aturan Jahudisme ikut do mangulaho sunat ikut do mangulaho patik mereka katakan keselamatan itu adalah karena perbuatan baik. Jalan apa tuluhon di do nasida hamido nam marna pudaho kara jauh di bata ala hamido poparan ni si Abraham. Yesus sebenarnya menghantam ini di do Yesus do lahoman meluruskan pemahaman ini tertop pada batado siap batuon poparan ni si Abraham. Yesus melawan ajaran ini. Ajaran Jahudisme. Tertop pada batado. Siap batuo poparani si Abraham. Jala Paulus pe. Didok ibana do. Amanginang. Keselamatan itu adalah anugerah. Sola gratia.
Si lehon-lehon ni debata dui, dangalani ulaon na denggan. Molo di palua debata pe kita, marhite anak na Tuhan Yesus Kristus na mate di hau pinor silang, dangalani ulaon na denggan ni alai ala asini rohai debata dui. Itu adalah anugerah. Jala ondo paham ni huriata. Ini paham Martin Luther bahwa kita diselamatkan oleh karena anugerah. Adong tolu di tempel honimana di gereja Witan Jerman. Sola fide, sola gratia, dan sola scriptura. Kita selamatkan oleh karena iman, kita selamatkan oleh karena anugerah, dan kita diselamatkan oleh karena firman Tuhan. Alani naso perlu be mabahin nadengkan, baik perlu sekali. Alani do pabahenan nadengkan, ulaun nadengkan, itu adalah buah daripada iman. Jadi pabahenan nadengkan ima parbueni haporosiaud dui. Itu bagian di sana Johannes opat ayat 10 luar biasa do Johannes madok marroa holong magita ala jumolo de batama kaholong hita. Bahkan Johannes katakan dalam ayat yang ke-20 di ayat 20 pargabus dohala nama doholong rohana tu debata alai donganna dihosomi bohama baheronna maka holongi debata nasoni idana alai donganna solmana idana dang boy dikaholongi. Pendusta orang yang mengatakan aku mengasihi engkau Tuhan tapi membenci saudaranya, bagaimana mungkin dia boleh mengasihi Tuhan yang tidak dia lihat tapi dia tidak boleh mengasihi saudaranya yang dia lihat? Itu pendusta. Idok si Johannes. Laos omma amanginangga besuku-sukun di huriana para joloi. Di huria Rom. Tu si Paulus bohado. Naung dibolokon, naung ditulak debatado bangsa Israel. Takas di ayat sada tung dibolok ko debatara bangsona apostol mangalusi Paulus mangalusi di suku-suku ni di dok ibana daumai tidak Allah tidak menolak bangsa Israel anggopada di debata hok doi rodi saleleng-gelengna di dok ibana do diurut nai. Satu contoh konkret bahwa yang ditulak di bata bangsa Israel auma di ayat sadahidok daumai ay hala Israel doau pino pernisi Abraham doau marga Benyamin doau. Saya adalah bukti konkret, saya adalah contoh konkret bahwa Allah tidak menolak bangsa Israel, bahwa janji Allah akan tetap selama-lamanya. Pada ayat yang kedua, di ayat kedua ini mana? Datung di bolok ko debata bangsona naung tinadana hian, bahwa Allah tidak pernah ingkar janji. Jangan ditolak debata. Alai buasa dan porsia nasida Tuhan Yesus Kristus. Buasa ditolak nasida Yesus. Buasa dan porsia nasida tu Mesiasi. Odo nagabe suku-suku ni dia lusi Apostol Paulus mai di ayat 20 sia sangat rodi ayat 32 i. Di ayat 20 sia di dok aidang dibatai debata akasi leo-lehonna nang pajowonna dang dibatai debata. Tuhan tidak mencabut janji Tuhan dan anugerahnya kepada umatnya. Tuhan tidak mencabut itu. Dan ditai debata. Alai molo soporosea pe bangsa Israel tu Tuhan Yesus. Dido ibana mai dia tulupului. Aina jolo hamu pe dang siolo debata hamu na jolo si pelebegu do
Alai nuaing dabotan asinoro hamahamu. Hinorhon nina somangului bangso Israel. Alani molo dabotan asiniro hamu nuaing. Naing mamarhite hamu. Naing mamarhite hamu. Hata hamu disi ima non Yahudi, non Israel. Naing mamarhite hamu. Tadaon di bangso Israel. Tadaon di hala Yahudi. Jala porosea nasida tu Tuhan Yesus Kristus. Hidup bangkit didok di ayat 31 ayat 32 songoni manasida dang pangului nasida saunari anggia sia-sia nang nasida musenya hinorhon ni asini roha na Tuhamu. Jadi bangsa lain itu menjadi motivasi, itu yang mendorong bangsa Israel untuk percaya kepada Yesus Kristus, untuk menerima Yesus Kristus menjadi juru selamat. Di ayat 32 itu ainaung di batado saluhut naturohana sumanului asa asianna muse saluhutna. Amanginang morota jaha ayat 35 saat rodit ayat 36 itu luar biasa di bahasa Inggrisnya di doa Apostel Paulus. Now I tell you a mystery God. Nuaing hupasaha matuho hakomion di debata. Sekarang saya beritahu kepadamu satu misteri Allah. Di luar biasa apa misteri Allah yang mau Paulus katakan di doa ibana madisi bahwa penolakan bangsa Yahudi Israel kepada Yesus Kristus itu tidak permanen, itu tidak selamanya, bahwa nantinya sebelum Yesus Kristus datang kedua kali bahwa bangsa Israel akan menerima Yesus Kristus. Odo di doa Apostol Paulus misteri Allah hahomio di debata ditikina adorang soro Yesus badua halihon manghui portibion jakonon di bangso Israel do jakonon di halal Yahudi do Yesus si paluai. Dan saya tertarik amanginang pada epistel tanah kingi Pesalmen ono puluh bitui sude deu bangsaon sogot memuji pasangapot debata. Semua bangsa akan memuji dan memuliakan Allah. Menurut teori ilmu agama, saatnya nanti pada akhir zaman hanya ada satu agama. Tapi mereka tidak sebutkan agama apa. Tapi semuanya akan memuji Tuhan. Odo misteri hahomion ni Apostol Paulusi alanima amanginang marhite turupukon molo diangkat temaon topik minggu tasadarion didok akabangso makamulatehon asini rohai debata. Bohado kita menjaga keharmonisan di relasi ta di tonga-tonga ni para saurata membangun komunitas yang baik. Jala bohado kita akan majalo asini rohai debata. Bohado sikap ta na parjolo sahali di dokter pukoma. Kita adalah ciptaan yang berharga. Jesaya 40 ayat 4. Ngulu tahun, ngulini jolma adalah satu ciptaan Tuhan yang berharga. Dan dia beda dengan yang lain. Tuhan mengasihi, Tuhan menebus kita
dengan darahnya. Molo marar gadu kita dia do pada debata. Molo marar gadu kita dia do pada debata. Amanginang kita juga. Kita pe ikon tak hargai do col mana asik. Ikut tak hargai do col mana asik. Manang boha pe latar belakang ni, manang boha pe sosial ni, manang boha pe ekonomi ni, manang boha pe ngoluni, manang mamorai, manang pogosi, manang naotoi, manang namaloi. Hargailah orang. Hargailah. Songod debata na menghargai kita. Kita adalah makhluk ciptaan Tuhan yang berharga. Audak kuboto amanginang sadar kita manangdang. Buasa bang kunigari jata songodo rata sude. Buasa dang beda-beda. Nanaing do honon na sebenarnya dia do pane debata dos sude. Danga dong beda-beda na. Manang bohape tingkat sosial na, ekonomi na, pendidikan dan lain sebagainya, semuanya sama di hadapan Tuhan, berharga di mata Tuhan. Molo ido debata, au pe kita pe ikut patudu honot tado bahwa semua sama di hadapan Tuhan. Semua sama, semua harus saya temani. Saya tidak hanya bergaul dengan orang kaya, saya tidak hanya bergaul dengan orang pintar, tidak. Ikut dus sude behenota. Danga dong pilih kasih. Danga dong na terpinggirkan, danga dong na termarginal. Semua harus sama di hadapan Tuhan. Imana parjolo. Napa dua hon didok. Milikilah kasih yang tulus. Kasih adalah tulus. Kasih harus tulus. Kasih yang tulus ini dipakai menyatakan kasih Allah kepada manusia. Jadi hata na dipakai holong ni rohani di mata tu jolma dipakai doi dohot kata agape. Amanginang kasih agape au huartiho dohot kasih meskipun. Kasih meskipun. Kasih agape bukan kasih kemunafikan. Kasih agape bukan kasih kepura-puraan. Tidak. Kasih agape adalah perwujudan dari apa yang ada di dalam hati kita. Kasih bukan sekedar perasaan, tapi kasih butuh tindakan, kecintaan terhadap kebaikan. Alanima mangudu di bagasan holong agape kasih meskipun ahudo do contona jala omma tahanguduhon molo hubai contoh nuai nang pe di baro haro ahoau amang silalahi alay angguau tetap domak kaholongiho nang pe di hatai hoau alay angguau hutangiak kodoho nang pe di bahekona juga tuau alay angguau hubai dona dingkat tuho nang pe murhiko tuau alay angguau senyum do tuho. Itulah kasih agape. Tungso balos sonok kudo najati doho najat alay balos sonok kudo najati doho nadingkat. Tusondo kita di Jawa manginang patuduhon kasih yang tulus molo oddo tapatupa amanginang
marhitioma bangso na asi mamuji pasangapon debatai. Ido bahe naking didok diturpuktai. Marhite bangso non Yahudi dipakai Allah untuk memotivasi bangsa Israel. Dia percaya kepada Yesus Kristus dan menerima Yesus Kristus. Saya tertarik satu statement di real. Ido ibana sokonon. Orang lain tidak pernah membaca Alkitabmu. Orang lain tidak pernah membaca Alkitabmu. Tapi orang lain membaca, melihat tindakanmu, melihat perbuatanmu, melihat perkataanmu, maka mereka akan percaya kepada Tuhanmu. Halak na asing dang dicakai mana bibiltai. Dak. Alai dicakai ibana ma, dibering ibana ma, pabahenat tanadengkani. Maka semua akan memuji memuliakan nama Tuhan. Madok maulihat itu ada pada debata. Amanginang molo tudusan no sai pembangunan konsistori doh Salasaron. Maka semua akan memuji memuliakan nama Tuhan. Puji Tuhan. Luar biasa do debata. Boy tulus di bau pakabaruon. Di masa-masa nuaingon maon. Alai boy tulus pembangunan konsistori Selasar boy muse itu gereja guria mobil sahala situa menapa siun Roma dapot tunau ido ibana songono tuau luar biasa do hobat dita tangga dong luar biasa Tuhan tado luar biasa pai mau join de mana budok join de mana dok ma alai tangga dong luar biasa Tuhan yang luar biasa bereng maju hobat dita de mana. So saya do bang konsistori do be Selasar ngamanur mobil. Dedeng do kono musungul diro niku. Awar pikir buha do be do mundo sude manutu bion. Dan ngaudah. Tuhan do marhite hitau sude ruas nikuria. Ingot madaniku. Ya di begi ho edde bagi Tuhan tak ada yang mustahiliku. Aiman dapat dito torso di bawah ada hokosoni. Ya, bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Boy do kaponna. Bani orang nok kadama dari Bauluson. Bari minggu na ro torro hamula ten lakon. Sianau 10 ase. Sianau garanit. Torno ka netutudun wai. Masih dang boy boleh why not. Tanga dong na sutar patu bari bata de tonga-tonga ning udut taun. Ido hodok. Ndak ada. Pasti do boy tapatupai. Ala na tahu ulahon ni debatado. Ala nima amanginang. Tapatudu homma. Holong Napolini kasih yang tulus itu di tonga-tonga ni ngulu taasa marsangap debata. Jala omma nang dihamuna tua-tua nami nama jalo ulus dia pala detik yon hubuat tami ma hatai debata. Laho manungguli habrosiamu diamu akan 2 tahun nami laus omma kado ulang tahun dihamu dia kena marulang tahun saya 40 mayat obat sangat rodi hatu tuamu saya tong doau jalas rodi na ubanon saya ahu do mangusuk kamu ahu do mabaicana saya lawan ahu do mangopa ahu do mangabing jala au paluahon nuhaing odo janji di mata. Ahu do mangopa, ahu do mangabing, jala au paluahon nuaing. Sahat rodi hatu tuamu, sahat rodi naubadon. Debatado na mangabing, debatado na mangopa, jala debatado na paluahok kamu amang. Marhite ulus na pinasahat ni hurianan non. Tangiang may, pangiduam may, amang. Molodong siya tonga-tonga muna na yung pamatang na nahurak kisar, dilehod debata mahamalumon, dilehod debata mahaisaron, di sama debata may, dibuat debata ma, akasahi siya pamatang muna.
debatama na mangulusi daging doho todimu. Moluadong na marukil na marsitaonon. Dibuat debatama parukiloni. Dibuat debatama parukiloni siarro kadoho pikiranmu. Dilehot debatama hasonangat dihamu. Dung diapehot. Kuriatan non ulus jala imata dadi apehot debata pasu-pasuna dihamu dihatu-hatu muna diakka na marsahit Tuhan ima na pamalupon aulas rohak kun waing diso namang si tua potas na bitubulu ate las rohak komang ba boyamang ro di huriaon luar biasa ini berkat Tuhan amang sudedo sanksi ragu ditikki amang na posa marsahiti dakkarapa besi tua potas inna bahasa dakkarapan ahita na punang ulun nda borog ini lauhit arawa umartangi yang tu rumah sakit tu Elizabeth dan luar biasa itur senyuk poholan amik kudok ang guimana gajang dung murna tornik kudok siap mamang malu masih maju jakmu Tuhani mana wajah masih maju jakmu amang di baso-baso di batama ho gajang mau umurmu gajang mau umurmu tuculuan nyarion mangabi-ngabi pahop Tuhani mana masuk sudi hamu akan Tuhan nami mangalehok kamalumul Tuhani mana mangapihot tangan na Tuhamu saluhutna amin martang yang makita mauliati ma Tuhan nunga disungguli ho kami ayar gado kami di ho Tuhan jala dipakai hodo kami gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nabion asa marhiti kami torop halak bangsu na asing porosia tuho alani mangulu mahami di bagasak kolongmu di bagasan holong nabolin ajari mahami pargugui mahami mangulahu katam disadari on diari napidar badiamon rabdo hami rabdo takkan tua-tua nami naing majalo ulus 70 tahun nasida adong namarumur 72 tahun adong namarumur 73 tahun adong namarumur 75 tahun naung gajang umurna Ali Tuhan marhite diapehon kuriaman non ulus tunasida disima apehonom mutunasida pasu-pasum disima apehonom mutunasida hahisaron disima apehonom mutunasida hamalumo siap parsahiton disima apehonom mutunasida hasonangan las niroha disima ale Tuhan apehonom pasu-pasum tunasida bolong masahi siapa matangna bolong ma arsa niroha sian pikiranna sian rohana lehonommu mahasonana tangihon mapangiduan niya kana tua-tua nami dison molo masihol na sida maabing-abing pahopo ale Tuhan sai paluas mana sida maabing-abing pahopo pos rohanami diho silas ni rohai malehorom mutuna sida rabdo sude boparan molwarong na marsahit nagale si majoja na nagale pamatang na ditikiyom ma huele kami ho upang ido kami tuaro pamuda badie ape ho tangami Tuhan tu si majoja na tu pamatang na nagale ape ho tangamu na badiai pamalung parsahiton na pergogoi si majoja na pergogoi pamatang na hisar ma pamatang na Tuhan molwarong na marsak buat marasak ni rohai lehom mahasonala
Las rohanami di naposo mamang situa botas nabi tu bulu. Diudut toho sana, diudut toho angoluan di mana. Boy dilakka ko di mana si majuja naro tu bagas coromon. 3 bulan na salpui posa para sahiton na alay di lehok kodo hamalumod di para sahiton na mau lihat ima di ko Tuhan. Kodo na mangurut tosa. Jangan ada di gogonai. Tangalani parabeno Tuhan nai. Allah itu holan alani asini roham. Nanga kada tua-tua nami di stone ale Tuhan. Dilehoko gajang ni umur. Tangalani haboyon nai. Allah itu holan asini roham dui Tuhan nabi nasahat. Alani dihatu atau nasida. Pada masahid. Pada akka nama bahen marsak rohana alele honomu ma hahisaro di pamatang las di roha apehom matangam menabadiai mama sumasu akka na tua nami doson naposom amang situa potos nabi tupulu apeho tangami tiop sima joja kena sapala naung di lehoko hamalumon margugo masih majoja na tuculuan di ario. Nah kami saluhut na napungun waing dison ale Tuhan huele kami hupangido kami tu adopamu dabadiai hodo nama boto manangahan masa di tonga-tonga ni godu nami hodo nama boto na solo di bagasarroga doho pikiran nami hodo nama boto parukilon nami hodo nama boto sitaonon nami hodo nama boto itu Tuhan nuai kubasahat tami matu adopamu dabadiai kubasahat tami matu adopamu dabadiai tangi hom mahami tangi homa suara nami, tangi homa pangiduan nami Tuhan di bagas coromon, tangi homa pangiduan nami, tangi homa Tuhan ape homa tangamu nabadiai, sonang marohan nami mula siap bagas coromon, ala nunga di tiopo, ala nunga di camaho, ala nunga di buato saluhut, sitawonon parukilon nami, las marohan nami, tangi homa pangiduan nami, ape ho tangamu, diaka nasugabi gabi ma ruas ni huriam diana gabi ma diboru diaka nama sigol sirokap nitodi patudu ma sirokap nitodina mau lihat Tuhan amin mari di mahita la ustaba sahab mapiliatan na muli tu aroban di mata Hallelujah.
las rohaki memuji-Nya si rohami memuji-Nya si rohai. Amanginang nuaing sahat mahita tuna pasahat ulus tu akan itu tuat parison alani pasahat taima tu inang diakonis tu seksi lansia laho manguluhon ulauta laho pasahat ulus uleo kai matiki tuhamu amanginang. Amanami dohot inanami maradusudena pinaribot. Adorang sesahat dovi tuna pashat ulus tabigi majo mardokhata na parjolo sian pengurus lansia ketua lansia. Na padua honan non sian koordinator lansia syakuriata. Na patuluhon mardokhata na mewakili na majalo ulus. Doton pinasahat matiki ati amak paditan nami pinasahat matiki tu amang ketua lansia amang CDJ Silalahi Opu Galvin. Salum horas marita salutna. Perjolo muliate tapasahat tu debata na mga hita marhipason satu partikianon. Boy hita pajupang di parmingguata sadarion. Na perjolo na ho parsangapi hami amang pandita resort dohot sude perhalado. Na parsangapi hami amanami inanami songsoni nang yanokon nami na posobulong lumubima di amanami inanami lansia nanay manjalo ulos sadarion di hamu amanami dihita salut na napungunison sadarion ima songon mengikuti program ni Huriata ima napasahaton ulos maka hamuliatehon dilehon debata dihita lumobi di lansia gajang nyumur sesuai do program ni Huriata majalo ulos ma nama rumur mulai 1 tahunon nama rumur 70 tahun tukijak jala di partikianon oma napadua hod di tahunon nama jalulos sian Huriata. Kamu amang do taminang takas do pabuahami bahwa nama jalulos partikianon ima nama rumur 72 tahun dohot 73 tahun umay adong na 75 tahun. Upabato kami amang do taminang uloson dang pembagian sian Huria alai nadoho do Huria makhamulatehon nadelehon debata dihita gajang nyumur ima di aris sadarion jadi molo tadoko ni pembagian sian Huria bodo di pataru tu bagas alai ala doho do Huria makhamulatehon gajang nyumur di ruas ni Huria di mana nama jalo ulos sadarion Roma tujolon di pasat amang pandita mannon jala ondo pangiduan alan madok molia tehita tu debata dileo dihita gajang ni umur atong bui dorai hita maka molia tehon songon pambayanan ni Huria
tengok naking songon hatani amang Pendeta Resort nah sedang membangun konsistorus serasar dohot pengadaan mobil pos doroha dia kanang lansia pe molo pe akasi paingot puda tangiang alai bui dotong marningot di pabahenan mungkin da pangidohon namang Pendeta naking tuminggo naro mungkin majahot tatik tingakan ala nasing ahamana bui tuk bahenota tuhuria sekaligus mengurupi pembangunan konsistori selasar na sedang membangun apaltikyon. Jadi di simaina kamang songon program nuhuria di bagasa taonon adong dope sa nolinari di mana tarencanahon di awal bulan Desember tu damang do dainang nama rumur 70 tahun 71 tahun ala program Nihuriata tahunon sesuai dohot keputusan rapat huria nama rumur 70 tahun hombar tubuh kutai dengan jalo ulos alai tabagi do asa unang sekaligus berjumlah 10 halak masa tahunon nama jalo ulos itu asa tabain bertahap kainang amang asaboy hobartu keadaan keuangan Nihuriata jadi pos doroha asa tong masurupa kita di atahon Nihuriata maka muliatehon di gajang numur di ruasta alai hita pe nama jala ulos madok muliate matu debata mari hita pabainata sona dokni arahon namang Pendeta naking ima songon hata sian hami muliate madi hutuhata anon dung molodong di gorahon sekretarista non tujolon Roma sada adorang so kata sambutan dope sian koordinator ni lansia di Huriata horas maita salutna salum Manguliate ma di amang ketua lansia namang ihut mese pasat hami matiki tu inang diakonis inang boru tapia Horas madihamuna amanami dohot inanami. Puji Tuhan, lasrohatta di bagasan hahipason hita saluhutna. Na pinarsangapan amang Pendeta Resort, amang Pendeta Victor Sinal Silalahi STH MM dohot inang. Na pinarsangapan amanami inanami parhalado ni huriai dohot sude na pinarsangapan amanami inanami na posobulung na huhaholongi hami moliate ma di pasahat rohanami na mga lehot tiki di hami nagabe koordinator ni lansia ni Huriata HKBP Pekanbaru moliate nang dohonon nami di Huriata na mangalehon perhatian khusus tuaka amanami inanami na lansia na marumur 72, 73, dohot 74, 75 di bagasan Sadarion berjumlah ma 30 ono palak dohonon ma tuaka damang doho dainang pemberian ulos penghargaan nama saiti bodoi nang di tradisita termasuk di tonga-tongani Huriata alai anggosa sitong na kamanga kainang tuhatta do namangulosi hamuna gajang maumur muna di bagasan hahipason mahamuna damang doh dainang masai arga situtudo akamanga kainang peranan muna
di tonga-tonga ni huriata alhamudo nagabe pangalapan poda diakayanakon nang di tonga-tonga ni huriata nasai manang yako kuriai dilihat Tuhanima dihamu hahipason ni pardagingon dohot hahipason ni partodion alai huhut doa dong pangiduan nami songon koordinator kami di Lansia dohonon nami ma sangahok kamu mati kimuna kamanga kainang aladong do Lansia punguan Lansia di tonga-tonga ni huriata dipatupai sehari seminggu tongon di hari Selasa pagi jam 7 hasiholi hamuma parsaurata di Lansia imana boy hupasahat tami marsangap matuhani marhite ulauta sadarion marhite parminggota apala ditikion horas mauliate mauliate ma di inang koordinator inang diakonis na mangiut muse na mewakili Lansia na Majol Ulos pinasahat matu amang Arsenius na 70 Opu Putra Opu Putri. Koreksi Mauliate ma parjolo di pasat rohanami tutuhatta alapas di sadarion di minggu nabadion naik pasahaton ni huriata nadi koordiniri khusus untuk lansia ulus tuhami las dorohanami amang las dorohanami inang alahu panggapami doon tangyangmu bihamya kalansion asa tabaw murami musangi jala sehat-sehat tapi musai jadi 72 tahun 73 tahun na menerima sadarion alai anggau sabutullah nga 75 tahun jala 70-an mau cuman tahun na lewat berhalangan jadi ipasahap ma rap dohot aka dongan lansia di sadarion semun inang tu pesan ni halak inang koordinator lansia posrohamu bolo tupe adong mison punguan ni lansia di setiap hari Selasa itu teh idia doi oh di Garijaon jadi nak tuhami lansia nama jalo ulus di bagasa sadarion postorohanami rapta kunjungi ma setiap hari Selasa sore pagi pagi dote japi ya japi tu bahari kerja deh tole ma dak pola wae alau ngalansia hita dak pola wae jadi mauliate ma saluhuna di huria nami parjolo ma tu uluan ni huria amang pandita silalahi dot sude perhalado nama baik programon diaka ngedua tahun kulalan 30 tahun sudah 5 tahun ya sudah 5 tahun saya terus mohon jalo huberenggu memang akan majalo ulus lap tabba do murda lap sehat do taruh situ potas bisa situ potas dan majalo ulus ya sehat moho ambak situ ade saat ulus tuan non lap sehat moho muse jadi mulate ma imana boy pasahaton nami hata sian dan sian nama jalo ulus di bagasa sadarion mauliate puji Tuhan
Mahuliati ma di amang na 70 na mewakili na Majalo Ulos. Saunari amang dohot inanami sahat mahita tu na Majalo Ulos. Di Johami ma sada-sada guarna ison maju ma meludung di Johami guarna jala dipudi ma keluarga mendampingi keluarga. Sehali angkatanon 12 halak jawon nami ate. Roma sada-sada 70. Di Johami ma na parjolo amang Arsenius na 70 Opu Putri. Agak sigok maro langsung isoma na sida. Dipudi mainata. Napaduahon inang Magdalena Boru Siregar Opu Gevariel. Atop ma marjajar ya. Napatuluhon inang Resiani Boru Sinaga Opu Alvaro. Inang Resiani Boru Sinaga Opu Alvaro. Napaupaton amang El Sihombing Opu Liom. Amang El Sihombing Opu Liom. Napalimahon Madelina inang Madelina Boru Simangucong Opu Bohal. Jejer. Napaonopon inang Jaga Rowli Boru Nabidupulu Opu Gilbert. Napapituhon inang Rohani Boru Huta Barat Opu Argado. Ya, cepat. Napawaluhon amang Saudame Tua Sibarani Opu Abiarel Mang Sibarani. Nomor sia amang Angkup Dongan Situmeang Opu Firman. Opu Firman. Napa sapuluhon inang Seti Boru Sianipar Opu Amos. Inang Seti Boru Sianipar. Aji? Sapulusada inang Rasmi Boru Siagian Opu Bitang. Napa 12 amang Mangaranap Huta Barat Opu Friska. Amang Opu Friska. Nah, ya, onma amang pendeta namido pengurus lansia nama Jalo Ulus. Hei, matutu.
diambil, boleh diambil dari samping, bisa diambil. Oh, mana pertama, pinangido tuamang nama jalulus dohot inang asa menghadap turuas. Menghadap turuas. Turun mah dia, menghadap turuas asa diberang ruas tahita, dipudi mah keluarga, di samping, dipudi keluarga. Ya, turun. Dipudi keluarga. Ya. Silakan, foto. Oke, lanjut. Mula mahamu, mula maamang doit inang tu tempat semula, pelan-pelan. Siap-siap ma, na berikutnya di Johai ma inang rugun smart borusitopul, opu ica. Inang rugun smart borusitopul, opu ica. Na berikutnya inang ida tiuma borusi boya opu ave manalu. Inang ida tiuma borusi boya. Oh, alabat. Inang rumia borusitorus opu Debora. Opu Debora. Ya. Inang tiomsa borusilitonga opu Samuel. Amang Alpon Simajuntak. Amang Alpon Simajuntak. Dang Rona Sida absen. Inang Teti Yunita Borusi Matupang. Inang Teti Yunita Borusi Matupang. Dang Rona Sida. Inang Teti Yunita Borusi Matupang. Inang Martina Borusi Barani Opurama. Opurama. Inang Sondang Borusi Matupang Opu Arif. Amang Insinyur Jasukar Edison Dolok Saribu Opu Hematia Dolok Saribu. Inang Nurmiah Boru Tabunan Opu Yohana. Inang Tiaman Boru Simajuntak Opu Jovita Boru.
Mauliate namangihut muse amang Korstan John Deere silalahi opu Galvin. Wah, si pasah tulusi. Inang Tarida boru si Manukalit opu Martina. Inang Tarida boru si Manukalit opu Martina. Inang Beni boru si Mamora opu Ganda. Inang Lesminar boru Hutagalung opu Daulat. Inang Ruminur boru Huta Barat opu Danito. Inang Ruminur boru Huta Barat opu Danito. Inang Tiurli boru Panggabean opu Stephen. Opu Stephen. Inang Pormian boru si Manukalit opu Putri. Ya, Pormian boru si Manukali opu Putri. Inang Ristauli boru si Pahutar opu Kirana. Inang Meriana boru Sinaga opu Paris. Inang Meriana boru Sinaga opu Paris. Inang Nurdina boru Simamora opu Benaya. Inang Tiurlan boru Silalahi opu Nicholas. Amang Situa Victor Lumban Gaul opu Bona. Inang Desima boru Napidupulu opu Ondo. Ngasih kopi amang. Matutu.
menghadap amu amang do tinang menghadap pijolo. Ya. Silakan foto. Sudah. Mulak matu yang anana. Selesai. Masih selesai. Amang paditanami laporan nga selesai be nama jalo ulus. Mau lihat ya mak? Mau lihat ma amanginang dihabak kada tuturai pada jalo ulus ando boy mahita berfoto doho padita molorade hamu alai jolo Simon don ututu pami dungi rope hami tuson mulai di amang papahan amang sekretaris nami alani maredi mahita siap buke di nomor 200 sada ayat sada rima hamu jongjong saluhuna 200 sada ayat sada rima hita jongjong saluhuna. Di dalaku tunada sian surgo idoro surgo idi tududo imaha porseaoko nabahoton pardalaku mapatogula kaki saharo di surgoi tatangya ko mapilian na tapasahat tuaro bani debata taboduk bemarohat tamartangiang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harroan ni saluhut sileo leho na denggan doho nasa ulibasa na mauli utus upasahat tay masian na niliho mitu hami pilian nami tuho say jalo may gabiwap na hutus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asaho para siya kami pelianon pati pulno harajom burito ngatongan ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam utadahami gorang ni sileo leho mitu hami asalam girgir hay madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana dilehon mi tondirodi pamataku Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai romahara jaunmu, sai sau molo meneroham di manotonu songon di Banua Gijang, leho matuhami serona nguluan siap hari,
sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa idongan namar dosa tuhami, unak kami tugi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Bulak mahamu di bagasan dami dohok las di roha jalo hauma pasu-pasu sedamata di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodako Tuhan di bata buhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopako Tuhan di bata buhina Tuhamu jala di pasaur honma. Damena tuto di munabe. Amin. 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 Horas marida selamat hari Minggu mata jalang mana buta jalang. Tuhan teman-teman dongani masuk-masuk kita saluhutna. Molo adong nanaing marpoto, boy maringgan kita marpoto.